I en keksoz ki vre danzere, adiksyon. Ler ou anba sibstans, i pli for ki ou. Me parfwa, ou demann dezyenm sans, Bondye i donn ou. Me selman ou bezwen rod ed. Ou tousel ou pa kapab fer li. I fer 3 an depi ki Michel Bristol in aret bwar lalkol. Ozordi Michel i antre Koudmat Klinik Larivyer Anglez, non pa konman en pasyan, me konman en dimoun ki pe ed lezot ki soufer avek adiksyon lalkol. A laz 25 an, apepre koumsa, mon ti lo kanabis avan. Me apre sa, tou ti'n fini. Ti'n arete, pour en serten letan. Apre, dan laz 39 an koumsa, ki ler mon'n reesey konpran drog ankor, ti annan problenm lo market, ki ti napa kanabis lo market. La ti annan eroin, ou konnen, ti vin dan letan. E la, frekantasyon zanmi, ou konnen, sa i bon, sa, tik, ou konnen. Apre, mon pri. Mon pri pour vre. E mon ganny lasistans. Me apre 3 an, mon ti krwar mon endepandan. Mon al fer vanta, mon relapse. Ler mon detox, mon al lo en zil konmsi. Me mon ti santi mon lavi pa egziste. Ou konnen, ou fer fas avek lemonn ankor li menm. Drog, i pa pou zanmen disparet dan lanvironnman. Mon ti en leta lespri an pe konmsi. Kot mon kapab deal, konnen, ou en lot frekantasyon, kalite dimoun. Me laba ler in ariv en pti problenm, kot mon lasante i konsernen, kot en loperasyon ki'n mal fonksyonnen, ki mon'n tonm dan en kalite leta lespri, konmsi, ou konnen. Mon pa ni konnen ki mon plan, ou konnen, ankor byen zenn, en pti moman keksoz i arive dan mon lavi, ti letan korona, bann letan, lopital partou i fermen, ou bezwen esper spesyalis, se pa isi laba, whatever. E la, mon pa kapab dormi aswar, la mon ti konmans pran lalkol. Michel in sanse e in kapab sape dan sa serk visye adiksyon lalkol. I rekonesan anver rol ki Madanm Diana Gerry in zwe pour ed li konbat son adiksyon. Mon apel Diana Gerry, e i annan en bon pe letan depi ler mon pe travay avek bann dimoun ki annan problenm adiksyon. Me toulezour, Madanm Gerry pe vwar de pli an pli dimoun ki pe detri zot lavi e lavi zot fanmir akoz adiksyon avek lalkol. Dan nou sosyete osi, letan nou pe gete ki mannyer keksoz pe ale, dimoun i pe zis pran sa sitiasyon lalkol a la lezer. E toultan zot pa war zot, zot ganny afekte, zot pa pou vin devan. E mwan, mon pe mazinen akoz dimoun pa pe vin devan, akoz lalkol li menm li, i vann partou dan laboutik, i en keksoz ki legal, e partou dan tou bann festivite ou war dimoun pe servi lalkol. I annan plizyer servis kot Mat Klinik pour ed dimoun avek sa adiksyon. Me konmela, nepli annan sa servis kot dimoun i antre lopital pour detox avek lalkol, parey ti leka kot Wellness Centre Les Cannelles. Nou napa landrwa. Zot ti vini, avan sa zot ti al Wellness Centre pour detox avan, epi zot ti vin, parey nou ti dir, ex Mont Royal la ki nou pe fer day hospital, me pour le moman nou pa pe cater pour inpatient, me selman eski ler nou kapab ganny en landrwa ki pli ideal. I depan osi lo sa dimoun avek bann travay ki nou pe fer pour sey ed li, ki kantite persevere, i persevere pour li kapab sorti dan sa sitiasyon. Akoz menm inpatient, si en dimoun ou pe fors li pour li reste dan en sant, si li menm li pa anvi ed son lekor, i pa pe konpran son sitiasyon, i zis vini, swa akoz i pe ganny forse pour li reste. Zimaz dimoun sou lo semen i souvan ganny sirkile lo medya sosyal. I annan dimoun ki riye letan zot vwar sa bann zimaz, me sa bann zimaz pe montre en realite ki kapab enpakte negativman plizyer zenerasyon Seselwa. Statistik i montre ki depi 2020, in annan en logmantasyon dan lakantite lalkol ki antre dan pei. An 2020, 1 600 000 lit lalkol ti ganny enporte. Sa sif in ogmante pour vin 2 135 000 lit lalkol an 2022. Menm lakantite lalkol ki ganny prodwi lokalman in osi ogmante. I ti redwir an 2020 pandan pandemi COVID-19, me apre in remonte pour vin 7 milyon lit lalkol an 2022. E en rapor ki Lorganizasyon Mondyal pour Lasante, WHO, in fek pibliye, i montre ki konsonmasyon lalkol Sesel i parmi bann pli o dan lemonn. Sa rapor, baze lo lenformasyon kolekte ziska selman 2019, i montre ki sak Seselwa 15 an an montan i konsonm an mwayenn 12 lit lalkol par an. Sa i fer ki lo nivo Lafrik, Sesel i klase dan dezyenm pozisyon apre Uganda. En realite ki trakas psikoterapis Jimmy Petrus. An realite, fodre nou dir lalkol i en drog li, en drog ki legal. Be petet en drog ki legal ki pe pli touy nou ki okenn lezot drog ki pe detri nou dan pei. E ler nou konmans koz fran, nou konmans met lalimyer lo zafer nou, actually, petet nou kapab war en danze. Manman i bwar, papa i bwar san kontrol, nou neighborhood pe vann sa san kontrol, laboutik i available, sosyete pe promot sa, be ki incentive ki nou pou annan pour nou war danze dan lalkol? Ler tou dimoun pe dir ou TGI Friday, nou ti nou porte, ou a dir nou ti porte, nou ti God, nou ti Bondye. Isi, tou le Vandredi, tou dimoun met lo Facebook, nou pe kraze, nou pe look forward, so i annan leksitasyon ki vin avek lalkol. E parti en kiltir, i en fason ki nou sosyalize. E lalkol si ou le, i what connects us. But by the same token, actually, prezan nou konman en pep, nou grandi pour nou depan lo lalkol, actually, pour nou deal avek stres. Konpran, ou war bokou Seselwa i dir ou, you know, pa kas latet, you know, bann term, bann slogan ki'n vin si ou le parti nou kiltir. E prezan, an realite, se bokou fwa nou deal avek nou stres, nou deal avek bann presyon lavi avek lalkol. Be ki prezan lalkol i fer dousman, dousman li, i promet ou en keksoz ki pa kapab vreman deliver ultimately. Pour dir honestly, dan imedyat, lalkol i vreman ed ou avek stres. I fer ou feel relax, i fer ou feel, you know, bliy ou traka. Me selman lannmen, parey tou dimoun i konnen, pour dir traka i la. E prezan si ou kontinyen ranforsi sa pratik, be ultimately ou pou vwar pour dir nou devlop en depandans lo lalkol, e prezan li ki kontrol nou, li ki pou desid pour nou, li ki pou fors nou pour fer serten keksoz, be ultimately dimoun i konmans malad. Liver, dimoun i konmans malad. Kanser, dimoun i konmans ganny tou kalite problenm, vyolans domestik kot lakour, agresyon lo semen, i spill, pa le al travay. Ou realize bann dimoun ki annan tandans pour zot vin alkoholik, zot ki pli eksite about drinking. Lalkol actually fer zot eksite, fer zot feel good in how euphoria zot feel. So, for a while, zot pou bwar en pe plis, akoz sa santiman zot gannyen. Me at the same time, ler zot konmans depan lo lalkol, ou vwar prezan, sa anxiety ganny kree ler lalkol sorti zot lekor, zot konmans transpire, zot eksite, zot irite. So, i demann zot plis lalkol pour zot feel good. So, sa feedback loop prezan ganny kree. Bokou dimoun i bwar lalkol, i vin deprese actually. You know, i annan sa mood i desann, e ler ou bwar lalkol, ou mood i monte, e prezan finalman ou war pour dir, pour mwan feel good ever, I need alcohol. En letid ki CARE ti fer an 2016 ti montre ki annan en kantite laboutik dan distrik ki vann lalkol, ki vedir ki dimoun i fasilman annan akse avek lalkol. Par egzanp, pour distrik Anse Royale, i annan en laboutik ki vann bwar pour sak 160 zabitan. Alors, avek bi kontrol konsonmasyon lalkol, an 2019, Lasanble Nasyonal ti aprouv en prozedlwa pour kontrol konsonmasyon lalkol. E avek sa nouvo prozedlwa, pour en laboutik kapab ganny license pour vann lalkol, fodre ki annan en landrwa separe avek larestan laboutik, ki vedir ki lalkol pou nepli ganny mete deryer kontwar dan laboutik kot i vann lezot marsandiz. Sa bann mezir ti osi restrikte lavant lalkol an detay dan lari bazar, e kondisyon license pour vann bwar ti osi defini ler ki laboutik i kapab vann bwar. Eski sa bann mezir in ganny enplimante? 3 an pli tar, ki nou war? I annan ler spesifik ki laboutik pe vann bwar. Napa laboutik dan lari bazar ki vann bwar, me lamazorite laboutik i ankor met lalkol lo letazer deryer kontwar, e napa bokou laboutik ki annan en landrwa separe pour vann bwar. Laboutik Cheese Beau Vallon i parmi bann rar landrwa ki vann zis lalkol dan en landrwa separe avek laboutik Au Bon Valeur ki li vann lezot marsandiz tel ki manze. Selman dan laboutik Au Bon Valeur, ti annan labyer dan chiller ki dimoun i kapab aste. En lot laboutik Perseverance, Ramajayam, in osi fek konmans vann lalkol dan en landrwa separe avek larestan laboutik. Menm si Ramajayam i annan sa landrwa separe kot i vann bwar, sa laboutik in osi rekonmans met lalkol deryer kontwar kot dimoun i fer lezot komisyon. I annan diferan kliyantel ki vin kot en magazen. Premye kliyantel ki nou, nou'n vwar dan nou letid, se bann dimoun ki ase kalite, ki le vin kot ou magazen pour aste bann komodite de baz, enkli en serten poursantaz ki fwa lalkol pour anmenn dan lakour. Me sa bann dimoun, zot war zot petet ler zot antre dan magazen, zot pe face en lot group kliyantel. Sa lot group kliyantel, i pa pe aste de baz li. I pe vin aste lalkol. So, ler tou sa la i melanz ansanm, zot war zot petet pa anvi antre dan magazen. I pa vedir ki toulede kliyan pa merite. Zot merite zot. Me nou vwar pour dir i neseser pour separe, pour avoid serten pti konfrontasyon. Akoz serten kliyan ki antre apre avoir de bwar ki zot met dan zot lekor, zot langaz i diferan konpare ek en group fanmir ki'n antre avek son zanfan. Nou pa war bann kliyan ki pe aste dan magazen lalkol, dan sa bout, ki vini dir ou koumsa zot le aste en boutey bwar pour zot al avek. Zot vin de trwa zot pour met larzan ansanm, fer zot pti konplo pour aranze pour ganny en boutey bwar, konpare avek lo lot kote, en kliyan ki li, i vini, dir mon pe aste pour al dan lakour. Be dir mwan, enn bann mezir ki ti ganny anonse letan ti pas sa lalwa an 2020, sete ki pour laboutik pa vann, pa kit bwar deryer kontwar kot cashier, e ki tou bwar i ganny vann dan en landrwa separe. Me selman dan zot laboutik Perseverance, mon war ki zot ankor annan bwar, menm si zot annan sa bout separe, zot ankor annan bwar deryer cashier. Akoz sa? Nou'n vwar pour dir sa keksoz, pour nou personnelman, i pa afekte sa dezyenm kliyantel ki mon ti pe dir ou. I zis omwen en dimoun ler i pase, i dir mon ti a kontan en boutey sa diven, e swa en boutey sa pour li al avek. I pa diferan, i pa afekte nou. Akoz nou osi nou bezwen kalkile eski i afekte nou travayer, ler ou annan bwar deryer kontwar kot dimoun pe fatig ou, non, i pa afekte nou. Se pour sa rezon nou'n vwar li dan sa fason. Nou'n met li a dispozisyon bann kalite kliyan ki vwar li zis pour li pran en boutey diven, pran en lot boutey bwar pour li al avek. I pran sa lo dernyen minit. Akoz dernyen minit osi? Se ler en dimoun i pran bwar depi avan, ler i pe vire avek, i annan plis gran potansyel petet pour explore sa dan vizaz kekfwa ek son zanfan ki pe pran. Eski zot in ganny okenn difikilte avek lotorite, mon pe koz licensing la, ki zot ankor annan sa bwar deryer kontwar? Non, pour le moman nou napa okenn difikilte ek licensing. I dan nou magazen. Selman i napa nanryen pour fer akoz si ou kalkile, i annan ozordi magazen ki ankor pe vann bwar deryer kontwar. Pour Lasosyasyon Boutikye, i tre difisil pour laboutik enplimant serten sa bann mezir ki ti entrodwir an 2020 pour kontrol lavant bwar. Pour konsonm lalkol, i pa konmans ek retailers. Sa dimoun, premyerman, kote in ganny sa lalkol? Si i en miner, kote in ganny sa larzan? E lekel ki'n vin aste sa lalkol? Dan lannen 2019, 2020, nou ti ganny envite avek gouvernman pour nou zwenn bann dimoun dan Lasanble pour nou diskit sa menm size. E la nou ti met tou nou bann pwen devan. Par egzanp, dan en laboutik ki'n fini fer, en building ki'n fini fer, nou annan nou zis en lespas zis pour sa laboutik. E i pa fezab, i pa rantab pour al separe, akoz laplipar bann pti magazen parey ou vwar dan distrik, i deza ptipti. E pour separe, ou bezwen plis manpower. Nou deza annan problenm avek annan ase travayer pour travay dan laboutik, parey ou konnen, si en laboutik i ouver 6 er bomaten e i ferm 11 er diswar, ou pou bezwen kantite shift. E nou annan problenm avek ganny ase travayer pour nou travay. Nou, nou ti pe advise avek gouvernman ki bann laboutik, bann building ki pe ganny fer from now on, i pou advisable pour konsider sa. Dan en laboutik i kapab annan ou apepre 200 diferan kalite lalkol ki vann, enkli son sopin, son kann, son boutey, son groser boutey, from 5 ml to 1 litre, 2 litres, 3 litres. E nou pe koz lo diferan varyete lo labyer, diferan kalite labyer, diferan kalite wiski, diferan kalite ronm, diferan kalite diven, etsetera, etsetera. So, ou mazinen ki kantite i annan pour mete. Rezon akoz ki retailers i met lalkol deryer kontwar, enn, se pour li pa ganny vole. E dezyenm, pour fer sir i annan sa rediksyon of lekel ki pran. E parey nou konnen, i annan ler pour vann lalkol, si lalkol i lo shelf, i pa pou oke, akoz nou pou bezwen pe lager kliyan, pa ankor ler pou vann. Si deryer kontwar, nou kapab demann sa kliyan, si nou vwar li kekfwa look alike ki i under 18 years old, nou demann li son kart ID, e la i annan en pli bon fason pour nou kontrole. Me selman pour nou tir li deryer kontwar, nou pa vwar i annan en landrwa ki nou pou kapab met li. Si nou pou met li anba kontwar, par egzanp, fer krwar ou reste Saint Louis, ou al dan laboutik ki Baie Lazare, par egzanp. Ou pou antre dan sa laboutik, ou en dimoun ki annan en spesifik kalite bwar ki ou le, ou pou bezwen demann sa msye, i pou dir ou non. Ou pou demann li, oke, ou annan sa lot, i pou dir ou non. Ou pou dir li, be oke, ki kalite ou le bwar? Prezan, sa dimoun pou bezwen dir ou sa kantite kalite ki i annan, ki nou pa vwar li fezab. Alors, nou pou anvi at least ganny en diskisyon avek gouvernman pour nou come up avek en solisyon en pti pe pli fezab, pour nou konnen ki nou kapab at least fer, ki posibilite i annan ki nou kapab regarde. License pour vann bwar i ganny renouvle toulezan. Alors, akoz ki depi sa bann mezir pour kontrol konsonmasyon lalkol ti ganny entrodwir, plizyer laboutik i ankor pe vann lalkol dan menm fason. Nou'n kontakte biro licensing lo sa size pour en interview e zot in dir nou ki zot ankor pe diskit lo la. Bann lezot antite ki nou'n koz avek, tel ki Minister Lasante, in osi dir nou ki regilasyon pour enplimant sa lalwa 2020, sa i Alcohol Control Act, i ankor pe ganny drafte, e ki pandemi COVID-19 in ralanti progre ki zot pe fer lo la. Semenn pase, Konsey Minis ti kantmenm anonse ki laboutik dan zanmirant Stanbic anvil pa pou kapab vann lalkol. Letan nou'n verifye, sa i aplik pour en sel laboutik ki trouve dan Orion Mall e ki ti pe vann lalkol avan ki sa lanons ti ganny fer. E la, ou nepli vwar lalkol dan sa laboutik. Me par kont, si zis ou koup semen, i annan lezot laboutik pa tro lwen lanmenm avek Stanbic ki ankor pe vann lalkol. Sa i montre ki menm si swa pour bwar i enn ki annan pour fer avek desizyon ki en endividi li menm i fer, Leta pe kontinyen zwe son rol pour kontrol ler ek landrwa lavant lalkol avek bi redwir konsonmasyon lalkol. Alors, kwa an plis ki devret ganny fer konsernan piblisite pour lalkol, ki osi en lot konponan enportan sa deba?